Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina min sayyiati a'malina asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan, amma ba'd. Surat Al-Qasas surat 28 ayat 60. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ma utitum min syai'in famata'ul hayatid dunya wa zinatuha ma indallahi khairun wa abqa afala ta'qilun. Afaman wa'adnahu wa'dan hasanan fahuwa laqihi kaman matta'nah kaman matta'nahu mata'al hayatid dunya thumma huwa yawmal qiyamati minal muhdharin. Wa yawma yunadihim fayaqulu ayna
abarra'na ilaika ma kanu iyana ya'budun. Qila du'u syuraka'akum fada'awhum falam yastajibu lahum wa ra'awul 'adzab. Lau annahum kanu yahtadun. Wa yawma yunadihim fayaqulu madza ajabtumul mursalin. Fa'amiyat alaihimul anba'u yawma idzin fahum la yatasa'alun. Fa'amma man taba wa amana wa amila sholihah wa amila sholihan fa'asa an yakuna minal muflihin. Mangawi handai ayat ke-60 hiji 2 3. Wa ma utitum min syai'in famata'ul hayatid dunya wa zinatuha wa ma indallahi khairun wa abqa afala ta'qilun. Afaman wa'adnahu wa'dan hasanan fahuwa laqihi kaman matta'nahu mata'al hayatid dunya thumma huwa yawmal qiyamati minal muhdharin wa yawma
ladzina kuntum taz'umun qala ladzina haqqa 'alaihimul qawlu rabbana haula'il ladzina aghwaynahum kama aghwayna tabarra'na ilaika ma kanu iyyana ya'budun wa qila du'u syuraka'akum fada'uhum falam yastajibu lahum wa ra'awul 'adzab law annahum kanu yahtadun wa yawma yunadihim fayaqulu madza ajabtumul mursalin fa'amiyat 'alaihimul anba'u yawma idzin fahum la yatasaalun fa amma man taba wa amana wa 'amila salihan fa'asa ayyakuna minal muflihin. Wama dan yang utitum diberikan kepada kalian min syai'in apapun famata'ul hayatid dunya maka itu hanya kesenangan kehidupan dunia wazinatuha dan perhiasannya. Dunia itu dekat, sebentar, sementara. Arti dunia itu apapun yang diberikan kepada bapak-bapak, rumah, jabatan, harta, mobil, tanah, ngan di dunia unggul sakedeung gitu, tidak akan lama. Wa ma indallah dan apa yang ada di sisi Allah khairun itu lebih baik, wa abqa dan lebih kekal. Afala ta'qilun, ini kata Imam Ibnu Katsir, afala yaqilu man yuqaddimud dunya 'alal akhirah, apakah tidak mengerti orang yang selalu memprioritaskan dunia di atas akhirat? Afala ta'qilun teh, kalau Umar bin Khattab sampai menangis, ya ada ayat begini, karena takut tidak bisa memahaminya, padahal Allah marah. Mun bahasa kasarna mah Pak Aisyah teu mikir kehead men gitu. Nya tolol nya. Ya anu teu mikir teh kan tolol bodoh. Aisyah teu mikir tolol gitu. Ai belagugnya nya sarua wae. Ayat ini bapak-bapak, khususnya saya, harus jadi filosofi hidup kita, bahwa yang abadi itu akhirat,
dunia itu sementara. Kita di dunia itu untuk menjemput kehidupan yang abadi. Maka apapun kesenangan di dunia sakedeung. Persib kamari menang geus sakedeung. Gempeur deui ke perempat final panggih saha ada cantang tu juara. Kalaupun jadi juara sakedeung paling 2 minggu kadituna kan latihan di kompetisi anyar. Italia juara Eropa kamari sakedeung geusna ceurik ayeuna teu lolos Piala Dunia gitu. Sama ya, jabatan itu sebentar, ketenaran itu sebentar. Tanya Agim ya. Cek Agim kan ka Ustaz Abdul Somad, hati-hati jangan menipu. Sadi Mansur udah enggak tenar lagi ya. Sebentar ya, artis hese ayeuna si Raffi Ahmad keur terkenal moal lila ge kedeung deui ge ya, akan hilang ya. Yang kekal itu akhirat. Maka dari itu ini harus jadi filosofi kita bahwa akhirat itu harus lebih diutamakan dibanding dunia. Kata Nabi SAW, harta kamu yang kamu cintai atau harta orang lain? Ya harta kita tuh masa kita cinta harta orang lain? Kata Nabi gimana? Harta kamu itu yang kamu sodakohkan. Harta yang kamu simpan itu harta orang lain. Tak eta pan mikirana hese teh. Kudu cerdas. Saya sering tanya, Bapak punya uang 1 juta, disubageun 100.000, sesana sabaraha? 100.000. So, iya dah aku matematika mau maka arti. Harta 1 juta disodakokeun 100.000, sesana sabaraha? 100.000. Pantis apalah takilun ya. Akan tadi kata Nabi, harta kamu cenah harta orang lain yang paling dicintai. Ya harta kita, cek Nabi teh harta kamu itu yang kamu sodakohkan. Harta yang kamu simpan itu harta orang lain. Harta yang kita simpan untuk dibelikan, beli baju, beli makanan, pan jadi milik batur. Apa cenah bajuna dipakai, nyapan rusak, dibawa mati enggak? Apa cenah makan dimakan, nyapan beak. Isuk oge geus lapar deui. Yang disimpan kan jadi warisan. Warisan milik siapa? Milik bapak, milik ahli waris. Milik ahli waris. Yang jadi harta bapak itu yang disodakohkan. Tadi dia, jadi Nabi nanya, lebih cinta harta yang disodakohkan, lebih cinta harta yang disimpan. Lebar kene harta nu disodakohkeun, lebar kene harta nu disimpan. Ye apalah tahkilun. Jadi lamun boga duit 1 juta, bapak hayang gaduh sabaraha ye tina 1 juta? Hayang 100.000, yang 800.000. Moal abdi mau ngajak jiga Yusuf Mansur moal. Sodakohkan semua moal. Ya. Tapi kita harus timbang-timbang ya, yang akan jadi harta kita itu apa. Ketika kemarin kebetulan almarhum Pak Haji Uun wafat, Jumatnya saya khutbah Jumat. Naon harta Haji Uun anu nyesa? Iya masjid nulain magis terjadi milik Haji Uun. Anu dibawa ku Haji Uun teh iya masjid. Haji Uun geus boga masjid, bapak-bapak geus boga naon ieu nyumbang ka masjid gitu. Haji Uun geus boga titinggalan, bapak-bapak geus boga titinggalan acan. Ya. Kubah mah diganti ya. Tapi lumayan lah. Ya.
Jadi di sini menuntut afala taqilun ya. Urang ada penyakit nu beunghar mah beuki beunghar beuki sieun beuki pedit. Makanya kata Allah wa may yuqashuha nafsihi faulaika humul muflihun. Orang yang senantiasa bisa menjaga dari sifat pelit pada dirinya itu yang bahagia, geus teu boga kasieun deui. Bro-broan nyumbang. Kenapa? Karena yakin yang jadi harta itu yang disumbangkan. Ya. Anu disimpan mah jadi harta urang. Jadi harta batur. Dalam konteks waktu malam, mana yang bakal abadi itu? Nonton TV, nonton YouTube, baca Quran, sholat tahajud, mana? Yuk afala taqilun dia. Persib benrok jeung ngaji, Persib ngaji. Afala taqilun dia kuno bararodo mah kaharti. Atuh dah. Berat. Jadi di malam kan kita senangnya dalain haram Pak mangga, tapi wal akhiratu khairu wa abqa. Kan Al-Qur'an tidak mengajarkan kita meninggalkan dunia. Ya, Al-Qur'an tidak mengajarkan kita menghabiskan harta sedekah, enggak. Kan sedekah itu sebagian mimma rozaqnahum, dari teh sebagian teu kudu kabeh. Abdi ge boga mobil moal juga Ustaz Yusuf Mansur. Punya apa mobil sedekahkan moal. Ku abdi disedekahkeun ge abdi nginjem ka batur keneh kehet. Ya. Kan sedekah itu tangan di atas, ayeuna ku urang disedekahkeun, tuluy urang leungeun dihandap keneh kehet. Bapak yang kurban nya, aya geus kurban teu boga kieu keneh kehet atuh. Ya. Jadi sedekah ibadah tidak akan mengurangi dunia, tidak akan meninggalkan kita dari dunia. Silakan dunia itu kata Nabi ngan Bapak harus punya prioritas. Masa ari lalajo Persib 2 jam, ari sholat tahajud setengah jam ge henteu, ngaji Quran setengah jam ge berat. Itu mana nu bakal abadi teh ngaji Quran nonton YouTube. Menonton YouTube kuat, ngaji Quran kudu kuat. Pan udah dibaca ayatnya, ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Nu nang terangkeun hate teh lain TV tambah lieur. Ngabandungan Twitter teh, nya ngabandungan YouTube. Komo ngabandungan si Rocky Gerung ngagerung. Tak stres, loba masalah di zaman SBY, ayeuna Jokowi. Bamasak ganti presiden geda masalah kena we si Rocky Gerung mulai beres. Da meureun gitu ngagawean ngagerung ya. Nonton film sarita, nonton humor seri bari sedek sirina ge mun make apalah taqilun naon serikeun naon. Urang seuri situ menang duit, urang teu menang duit. Yang da bodo orang kitu-kitu keneh. Film tak kapanggih boga lakon nu meunang penjahat elemen gitu. Sinetron jebleh. Sok aing siri ningali nu jara jebleh aja naon jebleh. Ning cirikan naon mun kitu ning cirikan ayat Quran sieun ku neraka itu air matanya jadi pemberat timbangan amal. Air mata karena zikrullah itu mata dari 7 orang yang istimewa yang akan masuk surga langsung. Katujuna kan orang yang berzikir kepada Allah dalam keadaan sepi. Wa rajulun dzakarallaha khalian fafadat aina ta'ita, melindungi diri dari neraka. Aina jebleh gara-gara saha si al eueuh. Si alna geus eueuh cenah. Gara-gara eta eueuh naon cirikan naon? Si al lagi meureun siri, maneh cenah da urang mah teu nanaon. Ini menuntut kita afala taqilun.
Hadis-hadisnya banyak. Kata Nabi, wallah mal hayatud dunya fil akhirah illa kama yaghmisu ahadukum usbu'ahu fil yammi. Demi Allah, perumpamaan dunia dibanding akhirat seperti jari yang kamu celupkan ke danau atau ke laut. Falyandur madza yarju ilaih. Tuluy angkat tingali cai nu nyesa dina curug sakumaha. Kita itu hanya memperebutkan yang itu. Ari air laut yang luas diabaikan. Wal akhiratu khairu wa abqa. Ini punten Mbak, seandainya kita terjebak dalam kompetisi yang tidak sehat, mau di perusahaan, mau di ormas, mau di yayasan, di politik, urang teh parebut ieu teh nu sakecelak ieu. Makanya kata Nabi SAW, man aqalallahu bai'atahu aqalallahu asratahu. Siapa yang mengabaikan, bahasa Sunda mengalapurkeun aqalat, ngalapurkeun urusan dunianya, Allah akan ngalapurkeun dosana. Orang lain punya utang ke kita misalkan, da ditagih geus saya lapurkeun, pirage sakecelak. Demi apa? Demi mengejar akhirat yang banyak. Dosa kita akan terhapus. Jadi Allah banyak mengajarkan kita fa'fu wasfahu. Fa'fu teh maafkan, wasfahu bebaskan. Yuk cenah batur maroyokan ka urang. Lah pirage di dunia. Kege di akhirat diwirangkeun saha nu salah. Keun we di dunia mah antep we. EGP nya. Atuh tong boro urang biasa-biasa nabi wae nu pangsolehna. Loba nu moyok diabadikeun Al-Qur'an gelo teh, tukang sihir teh, tukang tenung teh. Mun urang anu nyebut nu gelo bae atuh sunah nabi. Keun we. Nabi kan fa'fu wasfa'u. Nabi itu banyak memaafna birage sakit celak atuh. Sakit hati kita itu sakit celak. Dunia yang kita kejar itu kan sakit celak. Jabatan yang kita inginkan, ketenaran yang kita bernafsu ingin meraihnya, birage sakit celak. Kunaon gara-gara sakit celak menepikeun ka serius. Silih siku, silih naon, abaikan. Mending ge ngudag cai laut anu loba. Yang itu betul-betul bisa didapatkan dengan zikir. Ya, termasuk sering saya sampaikan dalam konteks kajian fikih NU, Persi, Salafi misalnya, para seakeun nu fikih masehakeun naon sakecelak. Teu cenah ieu urusan agama, da itu ge agama, ijtihad. Ijtihad kudu saling hargaan. Geus ana mah paboro-boro di nu amal soleh, boa orang NU leuwih loba amal soleh nanti banding orang Persis. Ya syukur-syukur orang leuwih loba. Kita berdesing sirikeun usara bulu semat maneh tara tahlilan dihanap cenah. Urang di luhur. Lain gara-gara tahlilan tapi gara-gara amal solehna. Jadi kita terjebak dalam dunia lalu mengabaikan akhirat. Ya afala taqilun. Kemudian dalam hadis yang lain, la maudi'u sautin fil jannah khairun minad dunya wa ma fiha. Tempat semeti pecut Pak panso aya cecekelanna taeta di surga itu lebih baik daripada dunia dan seisinya. Sabeungahar-beungaharna Bapak di akhirat mah senilai gagang pecut. Atuh sabara gagang pecut tidak mahal-mahal teh. Teu make gagang ge bisa pecut mah sebenarnya mah. Wala ghadwatun fi sabilillah wa raihatun khairun minad dunya wa ma fiha. Berangkat di waktu pagi atau waktu siang di jalan Allah itu lebih baik daripada dunia dan seisinya. Naon ghadwatun fi sabilillah teh ka masjid, thalabul ilmi, jihad ya. Jadi Bapak lalajo Persib, lalajo Timnas
ninggalkeun ngaji sarua jeung ngorbankeun dunya jeung saeusina. Sebut saja kita hitunglah, urang mah kudu dihitung we 1 triliun. Bapa dengan ngorbankeun ngaji lalajo Persib teh sarua jeung micin duit 1 triliun. Ngorbankeun salat Isya berjamaah gara-gara hayang lalajo timnas ieu kagok cenah keur gul-gulan. Tu teh sarua jeung micin duit 1 triliun cing. Pinter bodoh nu kitu. Belagu. Matak dina Al-Qur'an ge apala takilun gitu. Nya punten we mada. Mangga lajo Persib hayu ngantong sok dibentrok-bentrokkeun nya. Lamun geus jadwalna jadwal zikir, jadwal ibadah nya siga ti peuting. Ti peuting mah dina hadisna dina Quran semua jadwal ibadah. Memang boleh sesekali Nabi juga bercanda dengan istrinya, Nabi juga tidur dengan istrinya. Apa itu duniawi, tapi tetap we ada bangunnya. Nah ini menuntut kita cerdas ya. Jangan sampai gara-gara dunia akhirat dikorbankan. Afaman, maka apakah orang yang wa'adnahu, kami menjanjikannya wa'dan hasanan, janji yang baik, maksudnya dunia akhirat surga. Fahuwa laqih, lalu dia menemuinya, memperolehnya. Kama mata'na, sama seperti orang yang kami berikan dia kesenangan. Mata'al hayatid dunya, kesenangan kehidupan dunia. Summa, kemudian huwa dia yaumal qiyamati, pada hari kiamat, minal muhdorin, termasuk yang dihadirkan di neraka. Kalimat muhdorin itu dalam Al-Quran dihadirkan di neraka. Ada di surat As-Saffat, walaula ni'matu rabbi lakuntum minal muhdorin walaqad alimatul jinnatu innahum la muhdorun. Itu semuanya neraka. Jadi kita dituntut berpikir, bapak-bapak nu ngaji di dieu karena janji Allah. Orang yang melangkahkan kaki tolabul ilmi itu orang yang berjalan ke surga kan. Man salaka fi tolabil ilmi sahalallahu tariqan lahu fil jannah. Bahkan semua makhluk sampai ikan yang ada di dalam lautan ngadoakeun urang, malaikat istighfar bagi semua yang berjalan ke masjid buat menuntun ilmu. Kita yakin janji itu sama tidak dengan orang yang sekarang sedang senang-senang dan teu pernah aya ngajina. Saha artis lah contohkeun gitu. Nu hirup nangan hura-hura kewe meureun inget ngaji teh mun Idul Fitri, Idul Adha. Dan kata Allah, orang yang begitu nanti di hari kiamat minal muhdorin, akan dihadirkan di neraka. Jadi dalam Al-Quran konsisten ya. Contoh di surat Al-Ahqaf, kenapa orang-orang ini masuk neraka? Adhabtum thayyibatikum fi hayatikumud dunya, kamu sudah menghabiskan kesenangan kamu di kehidupan dunia. Jadi nu senang teh hirup di dunia geus pinarakaeun. Karena pasti akhirat dikorbankan. Di surat Al-Hijr, darhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amal. Biarkan saja mereka makan senang-senang, terbuai oleh angan-angan. Saha penghuni neraka. Di surat Muhammad, walladzina kafaru yatamatta'un wa ya'kulun kama ta'kulul an'am wan naru mathwal lahum. Kenapa mereka masuk neraka? Dagawe nangan senang-senang jeung barang hakan siga sato. Sato kan teu nyaho ibadah, teu nyaho salat, teu penting mah dahar nya manggi anu bikang pacak ban gitu di mana wae kitu we hurufna. Kemudian Allah menggambarkan di ayat-ayat berikutnya, ini orang-orang musyrik yang terjebak dalam kemusyrikan, mengikuti
sesembahan mereka. Kaitannya dengan dunia apa? Banyak ayat yang menjelaskan Abu Jahal, Abu Tholib, Abu Lahab teh di hati kecil nama dan meyakini Quran teh benar. Itu terlihat dalam dialog di bawah sadar mereka. Atau kadang malam-malam mereka mendekati rumah Nabi, menyimak ayat Quran, pas kapanggih ku orang Quraisy lainna tuh tengahku. Jadi hati kecilnya tahu itu benar. Tapi kenapa mereka tidak ikut Nabi Muhammad? Pertimbangannya dunia. Takut hilang kekuasaan, takut hilang pengaruh. Piraku cenah urang kolot kudu nunutur budak. Kan Nabi Muhammad teh diurus ku Abu Lahab, ku Abu Tholib. Diurus nih teh budak urang, piraku urang kudu nurut budak. Pertimbangan duniawi. Wa yauma yunadihim, dan pada hari kami menyeru mereka. Fayaqul, dia menyeru mereka, lalu dia Allah menyeru, aina syurakai, mana sekutu-sekutuku, alladzina kuntum tazumun, yang kalian dulu yakini. Orang Kristen ditanya mana cenah Yesus teh, mana bawa ka dieu. Orang Yahudi tanya mana si Ezra teh, bawa ka dieu. Orang Buddha, orang Konghucu kabeh ditantang mana cenah Brahma Wisnu teh, bawa ka dieu. Qala alladzin, berkata orang-orang yang haqqo, telah pasti alaihim bagi mereka al-qaulu, ketetapan Allah, firman Allah, maksudnya sudah pasti takdir untuk mereka masuk neraka, takdir sesat karena mereka memiliki kesesatan. Rabbana, wahai Rabb kami, ya cek Yesus teh atau cek Konghucu, cek si Buddha, Siddhartha Buddha Gautama teh, haulai mereka ini, alladzina orang-orang yang ahwaina kami sesatkan, ahwainahum kami menyesatkan mereka, kama ahwaina sebagaimana kami sesat. Da kami naga sesat, kagok ke kapalang tanggung sesatkeun kabeh batur jiga iblis. Saya dilanat kabeh we cenah. Gara-gara si Adam ku aing katurunanana dek dilanat kabeh cenah gitu. Tabarra'na ilaik, kami berlepas diri kepadamu, makanu iyana ya'budun, tidaklah mereka kepada kami menyembah. Engke di akhirat mas Siddhartha Buddha Gautama teh angkat tangan, aslina mereka tidak menyembah saya, tidak nanaonan. Yesus begitu sumpah cenah teu da teu nyembah hakikatna. Drama unggul sandiwara. Wakila, lalu dikatakan ud'u syurakakum, panggil tuh sekutu-sekutu kalian yang kalian sembah selain Allah. Fada'ahum, orang Buddha manggil Buddha, orang Hindu manggil Brahma, Wisnu, Siwa. Falam yastajibu lahum, mereka tidak memenuhi panggilan mereka. Siddhartha Buddha Gautama teu cicing, Nabi Yesus cicing. Wara'awul adab, lalu mereka melihat siksa. Tentu dikecualikan Nabi Isa ya, karena Nabi Isa tidak gowaina. Lau annahum kanu yahtadun, seandainya saja sungguh mereka benar-benar mendapatkan hidayah. Wa yauma yunadihim, pada hari kiamat Allah menyeru lagi mereka. Fayaqulu, kata Allah, madza ajabtumul mursalin, dulu bagaimana kalian memenuhi ajakan para rasul? Jika Allah tanya, ari baheula teu pernah aya rasul yang mengajarkan bahwa Buddha itu sesat, bahwa Hindu itu kafir, bahwa menyembah Yesus itu kafir. Nggak ada rasul yang menjelaskan. Fa'amiyat, maka butalah alaihim bagi mereka al-anba, semua informasi, semua berita. Maksudnya kata para ulama, ngadadak gelap weh, teu bisa ngomong nanaon, stres. Yauma idzin, pada hari itu, fahum, sehingga mereka la yatasaalun, teu patunya tanya, tidak saling bertanya.
saking gempeur, takut merasa salah dia. Fa amma man taba, adapun orang yang bertobat, wa amana dan beriman, wa amila sholihan dan amalnya solih, ya. Ini artinya mendahulukan akhirat, tidak terjebak. Wah, canda mayoritas juga begini, tidak terbawa mayoritas, tidak terbawa popularitas, ya, tidak terbawa ketenaran. Asli pertimbangannya akhirat, konsisten iman amal soleh. Fa'asa ayyakuna minal muflihin, asa itu pasti, ya, pasti dia akan termasuk orang-orang yang bahagia. Ini sekali lagi dikaitkan dengan pertimbangan dunia dan akhirat, karena memang pilihan beragama itu ada banyak terganggu akibat dorongan-dorongan atau cinta gila dunia. Kita harus bersih dari itu semua. Jangan sampai kita terjebak gara-gara gelo kudunya ngilu ka tokoh-tokoh nu teu pararugu, ya, karena money politik teh, ya, karena mun pemurtadan mah kan dibere sawah, dibere imah, dibere modal. Gara-gara peragen kitu pindah agama. Ini semua peringatan bagi kita semua. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.